Ja tere tulemasta takaisin Minecraftin joulukalenterin juurta. Tänään on joulukuu 17. päivä ja avaneb kalendri 17. Luke. Kaksi astronautti sattusit suvel päikesesysteemi uurides kosmose äärelähedal. Kosmoseusside peale kosmoseusid tekitavad maailmakõiksuses aja ja dimensioonide vahel liikumiseks erilisi portaale, mida teaduslikes ringkondades kutsutakse ussiaukudeks. Ja muuseas tänase ülesande juurde viib eriline rada. Ühesõnaga, kosmosussid abil läksime läbi portaali või läbi värava ja nüüd oleme siin maataalisel igavese talve planeedil linnude teises otsas. Iga päev kuni jõuludeni ootab meid siin mingi tegevus, väljakutse või ülesanne. Ja sildil on kirjas 17. Kas olete valmis? Alati valmis. Talveplaneedil leidub palju igasuguseid eelajaloolisest ajast pärit objekte, esemeid. Ka planeet Maal on leitud paljudes kohtades näiteks igasuguseid püramiide, mille otstarvet alati seletada ei osata. Ka siin linnude teises otsas leidub palju seletamatut, nagu näiteks, kuidas sai laev siia. Esiteks on antud koht merepinnast palju kõrgemal ja teiseks asub laev täielikult koopa sees, et äärmiselt ebakummaline. Igatahes on see väga huvitav arheoloogiline leid. Ja siin on mingi tegelane, ilmselt on see automaat, kas tegemist on IC jälguriga. Jälgur võib olla näiteks valveseade või siis on see muinasaegne infobot või veel midagi, mida me arvata ei oska. Selle töökorra kohta ei oska midagi öelda, sest see asi ei tee hetkel midagi. Kuid siin ühes nurgas on maha jäetud aardekirst, mille sisu tohib kaasa võtta. Abiks ikka, sest kosmoselennud ja maailmakõiksuse uurimine on väga-väga kulukas ja väga-väga kallis harrastus. Ja ma mõtlesingi, et mis hääl see oli. Siia tekkis aardekirst. See aardekirst on meile tuttav. Tundub, et masin, mis iganes see on, töötab. Kes see muu selle siia tekitas? Ja kõik asjad, mida ei taha kogu aeg seljakotis kaasas kanda, paneme sinna sisse. Sellel aardekirstul on üks väga hea omadus. Saame oma asjad sobivas kohas iga kell kätte. Ent laeva kohta tuleks püstitada nüüd teaduslik hüpotees. Ma väidan, et kes selle laeva ehitasid, võisid kuidagi olla seotud ka muistsate foiniiklastega planeedilt Maa. Põlluharimisega foiniiklased eriti ei tegelenud, ent nad olid osavad meresõitjad ja kaupmehed. Foiniikia linnriikide jõukusele pandi alus umbes
5000 vuotta takaisin, just nimeltä kauppateen vahettamiseen ja vahentamiseka erinevät maate vahel. Kysymys on, kas voi liiklaste teatmiset meresõidust võisid alguse saada kontaktidest maaväliste sivilisatsioonidega. Ma arvan, et see on hea küsimus, sest see laev tundub olema enam vähem täpselt 5000 aastat vana. Meie asjad on nüüd kindlasse kohta tallele pandud, kuid siin alumisel korrusel on veel üks tuba. Hunnik raamaturiiuleid ja veel üks aardekirst. Aardekirstus on siin paberilähed, raamatult, suled ja... Aardekaart. Austatud vaatajad, oleme leidnud aardekaardi. Kas see on võimalik? Tõesti, jah, see on võimalik. Aardekaart. Võtame kaasa. Siis selline. Ma arvan, et selle aardekaardiga tegeleme homme. Ja mida see tegelane üritab siin? Ei ole see mingit nuhkimist. Vaata nuhkimise eest. Tehakse tuupi. Oleme jõuludele taas ühe päeva võrra lähemal. Aitäh vaatamast ja nägemiseni.